tsiku la lero kundomvera pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene mukhale ndi ya Malawi osiyanasiyana mukhale maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokudza ndale kanitsidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero pa 9 October 2024 tabweranso ndi mawu a Apostle Austin amene akunena kuti game ya zisankho ndi game yayikulu chifukwa chokuti boma la Malawi Congress Party lakonza matricks opsa kwambiri. Mukunena mosabisa iwowa akunena kuti chipani cha Malawi Congress Party chakula chipani cha UDF ndi cholinga chokuti UDF asapange mgwirizano ndi chipani chija cha Democratic Progressive Party. Titi ndikhale limodzi kuyenera kuti Apostle Austin akuti bwanji pa nkhani imeneyi ya chipani cha Malawi Congress Party kupereka ndalama ku zipani ngati UDF kuti asapange mgwirizano ndi chipani cha DPP pano pa Nyasa VoiceBox. Mamawa wabwino amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli. Ine ndi Apostle Austin kuchokera kuja ku Defenders Group for the Good Governance. Amalawi patapita nthawi yayitali tisanayankhulane tisanaunikirane, lero ndati ndibwere tiyankhulane tiunikirane komanso tizuzulane. Buku loyera limanena kuti Yehova Mulungu wathu ndi Mulungu wachikondi amene samulanga munthu asanamdzudzule, chotere kuti amayamba kumuzuzula munthu, kumuzuzula asanamulange. Ndiyeno ku dziko la Malawi Mulungu amatikonda kwambiri chifukwa nthawi zambiri tikamalakwisa amatizuzula, amatiunikira, koma chifukwa chakuuma mtima kumene timakhala tikuumisa, chilango chimabwera pa mapeto pake. Koma chifukwa chakusazindikira timayiwala kuti mavuto amene tikukumana nawo ndi ma consequences amene zakhala zikuchitika mbuyomu, ndi ma consequences amphulumphulu zimene takhala tikuzichita mbuyo mmene tayendamo chifukwa chakusamva, chifukwa cha mphulumphulu ndi kusamvesera malangizo a anthu ena. Apostle mukupita kuti ine ndati lero ndibwere pano ndinene komanso ndiunikire amalawi anzanga za boma mmene likuyendera komanso matricks awo mmene awakonzera, komanso tiunikire ku chipani cha opposition cha UDF maplani amene ali nawo. Hello Amalawi, ndafuna ndikuunikireni inu, makamaka inuyo Amalawi amene mumakonda chipani cha UDF mosogozedwa ndi Bakili Muluzi ngati chair wa chipani chimenecho, komanso Atupere Muluzi ngati president wa chipani cha UDF. Amalawi munimvesere mwachidwi chifukwa zimene nditaziyankhule pano, zimene nditakuuzeni, zimene muzipeze mu audio mu, ine ngati sindiziyankhula palibe amene ati abwere kuziyankhula ndi kuuzani chilungamo. Hello mukundimva kumeneko? Ngati ine sindiyankhula izizi kuunikirani Amalawi, ngati ineyo Apostle Austin sindikusegulani maso, palibe amene ati abwere ndikuzakuuzani wina amene mmayembekezera kuti akayankhula mwina mitima yanu imakhala pansi kapena makhulupirira pamene popo, chifukwa gemu iyi ndi yayikulu ndithu. Koma Amalawi ngati simusamala tizakhalanso siku lina ngati lomwe lino pansi ndikumadandaula kumalira kenakake katauluka kale tizagenda katauluka. Amalawi boma la MCP lakonza matricks opsa kwambiri amene ana ongobadwa kumene sangathe kuwamvesa chifukwa choti kuyenda kwawo amayendedwa chidwachi chimbulimbole. Ife takula mu nthawi ya MCP
makolo athu akhala akutiuza kuti boma ili la MCP kwawo ndikuba, kupha ndi kuononga. Ndiye munthu amene amapha, amaba ndi kuononga sagona usiku, amakhala akupanga maplani nthawi zonse. Ndikufuna ndikusimikizireni kunena kuti apapa ndikupita straight pa point. Boma la MCP lagula UDF koma mwachisisi. Amalawi ndikufuna munimvesese. Bakili Muluzi UDF anayigulisa chifukwa cha kantima kadyera, kantima kankanga ndi wamba. Amalawi ndikufuna ndikusimikizireni kunena kuti atsogoleri a UDF amene ndi Bakili Muluzi, atupere Muluzi komanso ndi ena mbuyomo akuziwa kuti UDF olo atamenyesa nkhwangwa pamwala, olo atapanga kampeni chotani, koma sangazawinenso ndi kuzatenga boma. Ndiye chipani cha MCP ngati kuli chipani chimene akuchiopa kuti chikhoza kuwatulusa mu boma ndi DPP. DPP stronghold yawo iri ku Southern Region, Eastern Region komanso kumpoto. Anthu awa apanga ma strategy mosogozedwa ndi Richard Chimwendo Banda kunena kuti agule tizipani tina timene tili ta strong, timene tili tosokosera kumbali ya ku South, ku Eastern Region komanso kumpoto. Anthu awa azikhala ngati kuti sali mu alliance ndi MCP, akuyenda okhamene, koma cholinga chawo ndikufuna kugawa mavoti aku Southern Region, ku Eastern Region komanso kumpoto. Zonse zimene a UDF kunena kuti ife tiyenda toka, sitifuna kuphatikizana ndi anthu, pano sitiyendanso nkhapa mwa anthu, ndi zaboza. Amalawi ndi boza la kunkhuniza. Cholinga chawo a UDF akuziwa kunena kuti akunama kunena kuti ayenda okha, koma akufuna azagawe mavoti. Anamiza anthu tivotereni ife, pangani mwakuti ndi cholinga chonena kuti anthu malo moti voti amene aja akanatenga kuwaphatikiza ku opposition, opposition akanagwirizana, iyo azakhala agawa mavoti pamene paja. Atupere Muluzi ndi Bakili Muluzi alandira 5 billion. Ndalama zimenezo zili m'matumba mwawo. Ndalama imeneyo ndiyoti apangire kampeni, koma kuli ndalama zina zimene alonjezedwa. Amalawi munimvesese mwachidwe. Atupere Muluzi ndi achakwera komanso Bakili Muluzi akuyendera limodzi. Zija zonena zokuti ife tiyima patokha ndipo chaka chino timenya kampeni yomwe sindamenyepo, zaboza zongofuna kuwapusisa Amalawi. Cholinga chawo ndichofuna kupha zipani zina ngati DPP komanso afode. Boma la MCP lakonza njira imene akuziwa kuti ngati tingalephere apa ndiye kuti uku zizatiyendera. Ngati tingazalephere kubera mavoti kuli bwino game izathere draw. Izathera draw motani. Amalawi munimvesese. Anauza Joyce Banda kuti atuluke mu mgwirizano akakhala ngati ayima paokha. Ndicho linga chokuti atenge mavoti akuzomba kumenenso kuli chigawo chakumwera. Anauza anakhumwa kuti ayende paokha. Cholinga yoti akatenga mavoti akumulanje ndi Tcholo kumene ndi stronghold ya DPP. Auza a UDF anthu onsewo kuti akulandira ma 5 billion amenewo aime paokha a UDF. Atupere Muluzi amanamiza anthu ye ung'ono ndivotereni ine opanda corruption. Atupere Muluzi mulibe utsogoleri. Ndi mwana ongoyankhula ongolubwalubwa amangosatira kumene abambo ake angamuze kuti uko kumene kwamenyera mphepo amasamira komweko. Amalawi ndi chifukwa chake Atupere Muluzi atafusidwa kuti apange leti utsogoleri wa achakwera analephera kuyankhula, koma ndiye mwaucha pa debate amanena kuti achakwera sakuziwa china chilichonse, sanakhalepo nduna, sakuziwa kuyendesa boma. Lero boma la Malawi lasakazika, chuma chasakazika, mwabedwa kwafusa Atupere Muluzi kuti tayankhulani mmene boma lili kuyendera, kukanika kuyankhula. Chifukwa chani?
chibanzi chamuseka pakamwa atupere Muluzi akuziwa chimene chikuchita. Sono zonsezi zimene auza kuti inu imani panokha, inu imani panokha, mukane mgwirizano, akakuza ni a DPP kuti mpange mgwirizano mukane, ndi cholinga chokuti ngati masankho angazathere draw ndiye kuti zizakhala ngati zija za ku South Africa zonena kuti anthu apange government of unity, agawane maperesenti amene ataphatikizane atakhale ni maperesenti ambiri, ndiye kuti kuzapezeka kuti MCP izaphatikizana ndi UDF, achina PP azapezeka kuti akulamulirabe boma. Amalawi, ine ngati Apostle onse ndikuunikirani, inu amene muli madiehard a UDF, amene simuziwa china chilichonse, mumangosatira kwina kulikonse ngati nchenche, kuti wina wake akamenya fungo lake uku kumangosatira kuti ife ndi zimene timakonda. Isikeni UDF, osazavotera UDF. Chifukwa ngati mukuvotera UDF ndiye kuti mukuvotera MCP, mukuvotera ziwe lang'ona. Amalawi, ine ndifuna ndikuunikireni kunena kuti pano zipani zosusa mu dziko la ino la Malawi ndi ziwiri basi, DPP komanso Afford. Ndi amene akuyima ndi Amalawi, ndi amene akuyima pa zofuna za Amalawi, kufuna kulichosa boma la MCP limene likusakaza, limene likupha anthu, limene likuononga. Amalawi ndinu anthu omvetsa chisoni, chifukwa choti mumadana ndi anthu amene akukuunikirani, and mumadana ndi anthu amene akukuuzani chilungamo. Koma izi zimene tikuunikirani lerozi, ngati sitiziyankhula, ngati sizizinena, sazabwera ena kuzaziyankhula. Muziwe kuti anthu ambiri omenyera ufulu agudaguda. Kunalitu achina Ben Longa amati terera nyane abwana, terera nyane abwana. Lero kulizi sangayankhule, khangati kuti anapita kumanda, ng'ona zinawameza. Kunali wamisala wina aje Munlo, amamuti Munlo, auja amati amayangana komuka katatu. Zazi zenizeni, kukomuka katatu ulesio. Kulizi pano sangayankhule so amene uja ng'ona zinamumeza. Anthu amene tikukuyankhulani, tikukondani. Boma ili linagula ma-activist onse. Anthu ena amene sangayankhule zimene tikukuuzanizi agwa mphwayi ndi chipani cha UDF zimene zapanga. Chifukwa chapanga betray, kwapanga betray ya Malawi. PP timaziwa kale kuti imayenda ndi MCP. Koma ichi chimene chachitikachi sitinachiyembekezere kuti chikhoza kuchitika kuchokera ku chipani cha UDF. Ndikuunikirani Amalawi, khalani osegula maso anu. Nthawi yakwana kuti Amalawi tikhale uzindikira. Ngati muzatenga voti yanu ndikuwapasa a UDF, mukutenga voti mukuwapasa a MCP. Chifukwa Bakili Muluzi chipani chija achigulitsa kwa MCP. Bakili Muluzi ndi ndikhuluku. Munthu uja amangoziwa kuyankhula pepe. Koma ndi munthu okonda ndalama Bakili Muluzi. Hello, sole munikhululukira kumene koko. Munthu uja anakhala mu boma kwa 10 years. Atamaliza 10 years, amafuna bezaka zina kuti azilamulirabe. Amalawi anachita kumukana. Lero asamabwere pa podium kumapanga matama kuti ife kwa nthawi yathu tinapanga, koma tasira achinyamata kukhala ngati kuti kusiya kwa anachita kufuna. Kusiya kwa Bakili Muluzi, Amalawi ndi amene anamusiyisa chifukwa yoti iye uja amafuna azipetereza. Ndi chifukwa chakana kamutenga bingu wa Muthalika kumusiya pamene paja kuti azimugwirisa ntchito ngati kondomu, ngati nyambo olamulira dziko akhale iye. Bingu ataona kuti iyi sigwira akulu afuna zindiuza, ndi pamene anadana ndikasegula chipani chake. Amalawi timuziziwa pamenepo, osamalolera udani wa anthu awiri, osaziwa kuti kodi mkati munali zotani. Bakili Muluzi ndi adyera usogolere amaufunabe, koma chifukwa kuti malamulo sana alole, ndi chifukwa chake anakhala pali. Lero asamanene ma speech osocheresa Amalawi kuba ine nditatu wa democracy. Ndi chifukwa chake timayitana MCP, timayitana wonse. Kodi Bakili Muluzi mawu aja akatiuza kuti chipani cha MCP ndicho kupha, chinapha agadama, kuwakhoma pamutu, analira, atembo mukundipheranji.
amanena zimene zija anali ndani? Si Bakili Muluzi. Lero asakome chifukwa cha makobiri amene akupasidwa ku chipani cha MCP. Tikanena nkhani yomangidwa kwa Bakili Muluzi. Bakili Muluzi chipani cha DPP motsogozedwa ndi Peter Mutharika samafuna kuamanga, koma anali Chakwera yemweyi amene anali leader of opposition nthawi imeneyo amayikoka nkhani ya Bakili Muluzi kuti amangidwe pamene boma la DPP limafuna kuthesa nkhani. Lero iye mweuja wabwera mu boma ndikukayithesa nkhani ija ndipo a DPP sana ikakamire. Chikhalirecho pamene anali leader of opposition amayikoka nkhani ya Bakili Muluzi kuti amangidwe ndipo amakana kuti nkhani ithesedwe. Amalawi zimenezo simmaziziwa. Ndiye lero UDF isakupusiseni inu masapota a UDF. Musazayerekeze kutenga voti yanu kavotera UDF. Inu osadabwa Bakili Muluzi chiperekereni speech nthawi zonse pasonkhano wa MCP akumpanga praise Bakili Muluzi. Muziwe kunena kuti ali limodzi, anthu akuyendera limodzi ndipo akuziwa chimene akuchita. Amalawi khalani ochenjera. Tongolani maso anu, mupenye patali. Ine ndikhala ndikuzukuta ndikuunikirani. Ndazuka opsa mtima, ndipo china chilichonse chimene chikuchitika ndi chopsa mtima. Amalawi pena pake simmamva. Timanena, timakuunikirani, timakuyankhulani, koma mumafuna muzimva nkhwangwa ili pamutu. 2025 mukangopanga so mistake yoitenga MCP ndi kuibwezeresa pampando, Amalawi muzalira nnyo, muzafa phiti, nkhaza zimene muti muzazilandire zakhala zoopsa. Sazadikiraso muzikwera ndege ndikumaka kupherani kuchikangawa iyayi. Azingokupherani m'misewu momwemo. Dziko la Malawi latembereredwa, likulandira matemberero chifukwa cha usogoleri umene tili nawo. Ngozi zosiyana-siyana zimene zikuchitikazi, anthu kuzimangirira, anthu kuzipha chifukwa cha uchimo umene tinauchita. Kutenga boma limene Mulungu analipanga reject, limene analikana ndikulisiyapo kumaona ngati ife ndife anthu anzeru. Mulungu akutiranga. Mulungu akutiranga chifukwa cha kusamvera. MCP Mulungu anayikana, anayipanga reject. Ife tinatenga ulamuliro umene Mulungu anausankha kuuponyera uko kumaganiza ngati ndife anthu anzeru. Lero tikulangika. Come 2025, if you do this mistake again, you will see nyekwerization. Amalawi ndikudandaulirani. Musazapange so mistake yovotera chipani cha MCP. Musazapange mistake yovotera UDF. Musazapange mistake yokavotera PP. Ndikupemphani, ndikudandaulirani komanso ndikuunikirani. UDF ikuyenda limodzi ndi chipani cha Congress Party. Amalawi ife tikunena, timanena zinthu based of information. Tili ni maumboni. Tikuziwa zimene zikuchitika nkati. Atupere Muluzi nthawi zambiri amakakhala ali ku State House akukambirana ndi Chakwera. Ndipo akamapita ku State House amaenda pa galimoto ya Joyce Banda, samaenda pa galimoto yake. Mwana uja ndiopusisa ali kumene kuja amulonjeza zambirimbiri kuti pa nthawi imeneyo ngati boma lingazakhale government of unity, iye azakhala vice president. Ndi atupere Muluzi amaenda mu galimoto ya Joyce Banda ndi kumapita ku State House kumakacheza ndi Chakwera. Zonsezo ife tikuziziwa. Ma meeting yawo amene amapanga ife timakhala tili momwemo. Amalawi khalani osamala. UDF isakupusiseni, isakunamizeni. Masupporters a UDF chokanikoni kumene koko. Chifukwa UDF ikutengerani ku jahena. Ine Apostle Austin ndati ndikuunikireni, ndikuzuzulani kuti mukhale openya, mutongole maso anu patali. Kumene kutengerani UDF ndi ku jahena. Ngati simumvera audio iyi, muitenge, muipitise kaya kumeneko, kaya atupere Muluzi ikapeze, Bakili Muluzi ikapeze. Bakili Muluzi ngati amagulitsa mapiri, munthu amene uja ndi khuluku, akhoza kupanga china chilichonse chifukwa cha ndrama. Sitili pano kunyengerera chifukwa kuti munthu anakhala president kaya anabweretsa democracy
no ngati munthu akupanga zolakwika tiyankhule. Amalawi ndikuunikireni Bakili akuziwa kuti kwawo kwatha pano pakupanga za ndalama za mthumba mwawo basi. Sono ife tisapusisike chifukwa kuti munthu yoti mamukonda. Bakili Muluzi tu amagulisa china chilichonse, olophiri amagulisa, makampani amagulisa. Chingalakwe ndi chani kuti 5 billion alonjeze mthumba mwawo? Akuziwa kuti ife sitingazabwerereso kulamula. Akhoza kuwapanga betray Amalawi. Pano pa UDF ija yapita ku MCP yagulisidwa imene ijayo. Pano pa ndalama zopangira kampeni MCP ni imene ikupanga fund ku UDF. Ndalama zopangira kampeni APDP anakhumwa akuzitenga ku MCP. Ndalama zopangira kampeni APP akuzitenga ku MCP. Chipani china cha mwene fumbo akutenga ndalama ku MCP. Zipani tonseti kholo lawo ndi MCP. Mukatenga mavoti anu kuwapasa azaphatikiza yonse zakhala MCP. Tiyeni kusogoloko muzalira. Amalawi ndafuna ndikukumbuseni kunena kuti panopa ndikunena pano randi ikusinthidwa 1 to 158. Zimene zisonyeza kuti kwacha yathapo yaperepeseka ndipo sizabweraso. Yatha mu nthawi ya ndani ya MCP. Muzalira Malawi mukanyozera malangizo anthu ena. Ine Apostle Austin kuchokera ku Defenders Group for the Good Governance. Pano tikupanga ulendo wathu ofuna kukaona Pastor Shumba ku prison amene amangidwa ndi boma la MCP lokupha akuwapanga nkhaza. Amalawi ngati simumvera malangizo awa muzakhaula.